October talni thanai 24 salmario Tiprasa Chubanai Bodol Ompi amchaini Ekjon Sora panchayat o chukya nukhungno chubana thangmani, phiyaba a jorao khoroksa bukhuk mung Runati Reang bohok phulijak nugwi bono GB sakham nogo tubumani. GB sakham nogo tubuwi sawi mankha bohogo tumor 5 kg. Nukhung chukyani bagwi sak naijagwi maya, aboni ganao tumung Tiprasa Chubanai Bodol chubaya hwnkhe thwimungni hayungo se sogwi khamun, phiyaba obo hai birimani jorao Tiprasa Chubanai Bodol bini samo bachakha. Tiprasa Chubanai Bodolni logio Tripura Bwrwi Society mothobo chubakha, abono karwi kubun mothobo kisa misa chubachu khaikha. Jotoni chubachu manwi Runati Reang tabuk GB sakham nokni sak hamwi nogo kiphilkha. Bono bahai khe chubachu khlaikha, abono twi Tiprasa Bwrwi Society ni adongjwk Monju Debbarma joto kok thung buprai sawi khna rwkha. December 2021, tini oro ma phaimani khe hai se, chwng 24 tarik October o Ekjon Sora VC ni Dangpaya para o chwng kisa kanmung chwngmung baknani hinwi thangphuru chini bukhuk Runoti Reang belai kheno kirimai sikha, bini bohok tumor torjak, serious condition o chwngno koi rwkmani je bini operation ni bagwi bongni kuno samortho kwrwi, chwngno kisa chubadi hinwi. Hwnkhe chwng borokno aphuru kok rwi kabumani tongo je bono twiwi chwng treatment khlainai hinwi. Hwnkhe chwng November ni 5 tarik bono tubuwi GB hospital o bo tikhlai phaikha. Hwnkhe 26 tarik operation bini khlaijakha. Hwnkhe belai kheno bini uanamasingcha amtwi hai condition tongmani. 5 kg bini tumor chwng operation ni pore nukha. Hwnkhe belai kheno blood rok bo nangkha, bini char bottle blood. Hwnkhe chwng chini bukhuk Runotino chubana bagwi chini chubalai bodolni hinwi naino chwng thangmani, kintu chubalai bodolni borokni wngliya. Chwng chini Tipra Bwrwi Society tei chini Khotriyo Somajni bukhuk song belai kheno chwngno chubakha. Tei chini takhuk, chini dada Bordoloi song belai kheno bini chubachu khlaima bai tini chini bukhuk Runotino chwng bini o je sorino chwng susta khlaiwi tini suti mankha. Tabuk bini Ompi para o chwng tunui nai. Hwnkhe belai uanamasingcha bongni para rok 5 kilometer bono bali se ma tubulaio, kuno lama rok kwrwi. Khaiwi o jaga o treatment khaiwi rohorwi mankha. Hwnkhe obo hai kheno ang jotono no koyo. Chwng jotono khoroksa khoroksano chubalainani belai kheno nangkugo. Hwnkhe o jaga o chini bukhuk Runotino chubana phaiwi tei khoroksa haino hai rugi, bini bumung khe Julina Reang, Omorpur Kurmani. Hwnkhe bobo chini chubama nugwi belai kheno chwngno chubachu sanma bai. Hwnkhe bobo oro 1 mas wngjak. Hwnkhe a bukhukno bo, bukhukni bwsajwk chini Julina, bini boyos 16 bosor wngo. Hwnkhe bono bo chwng operation ni bagwi bibinno jemon echo khainani borok siya, buma bai bwsajwk khwnwi. Hwnkhe bai rogo thangwi chwng echo rok ma khaikha. Hwnkhe bono bo chwng blood ni jemon hothat cha khaino sarigo saka khana operation, tin bottle blood nangnai. A jaga o bongni kebo kwrwi, amtwi hai jora o donor rok naitugwi horni bisingo no chwng bono bo ma chubakha. Hwnkhe amtwi khiwi ang joto chini dophani, chini takhuk tei bukhuk rokno koina muchungo je chwng khoroksa khoroksano belai kheno chubana nango. Tabuk phano chini para bisingni borok rok chini hospital o phaikha hwnkhe belai kheno borok problem o kwlaio. Hwnkhe abono ang nukha kwbangma borok rokno sahorwi naikha, kintu ang besirbak chini bwrwi rokno ang chubachu mankha o jaga o. Hwnkhe ang nijibo borokni je documents rok ba borokni je bibinno je X-ray report rok ba CT scan report rok borokni bwsani aswk problem. Borok je Reang bwsa sao je parani ang nijibo bujiya. Hwnkhe borokni je o hospital o tamo hwnai porikha nirikha khaikhe kagoj potro naharnani ba bithi berai chanani belai kheno doctor rok bo chubakha. Hwnkhe chini Tipra Bwrwi Society ni bukhuk song phaiwi bongni je X-ray report rok aborok karina rok chubakhana bagwi borokno bo belai kheno hambai. Hwnkhe tei chini bukhuk asa khaio tabuk parao chini pura tongnai hinwi nai. Hwnkhe tabuk chini je nangmani bithi birai, chwng belai kheno bini chwng khorsa ma khlaikha, karon bini omo belai problem tongmani, bairogo bo chwng porikhani rikhaini bagwi ma rohorkha bini blood rok. Hwnkhe tabuk obono apatoto bo kisa susto no. Hwnkhe bo tabuk para jora to thangmannani kok ya, watwi barlai ma trongnai ba. Tei ompi o bini nogo tonwi bono tei kisa susto khaiwi para o bono tonwi rijaknai. Hwnkhe ang bongno kaisa kok rwma tongo, o para o ang niji thangwi bumtwi hai para o borokni bono kunu bike rok thanani moto lama kwrwi aswk bosor, aswk bosoro bumtwi hai khlaiwi na para o chubachu manliya. Hwnkhe ang ADC haphang bai bo kok salaikha o beparo. Hwnkhe asa khaio bongni thani bo o para no kaisa lama khlai rwna bagwi chubachu mano hwnwi ang borokni thani bo koio. Immediate o para o jate naikolwi bongni o himdrok phano lama kaisa kisa bongno khai rwnani wngthung. Karon o rugino tabuk chwng tlangnani moto borok condition kwrwi hinwi sahoro, tamo hwnkhe bono barlai ma tlangnai, watwi wngjak, lama rok kasiljak hai. Hwnkhe obono jotono no ani obono koimung, phaidi chwng bubagrano simi nasinglaiyaui chwng nijibo kisa daityo naharlaiwi chini dophani borok rokno chwng kisa hamya chaya phiyok lai mano. Ani hwnkhe joto problem wngkhe bubagrani aro mamano thango. Chwng nijerabo chwng bubagrano o jaga o joto jaga o no chwng bubagrano nai sanlaiyaui, chubachu sanyaui chwng chini dophani borokni bagwi kisa misa chwng hai khe chubalai khe chini dopha rok bo kisa misa chini chubachu bai bachinani kaisa sep mannai. Aboni jotono no ani khulumung.